Салам лийже, эфирыште Марий Эл ТВ. Тӱҥалтыште тема да комментарий, студийыште Павел Ефимов. Оланан илышыж гыч ик кече, выпускнан темыже тыге йоҥга. Йошкар-Ола 403 лияш шочмо кечыжым пайремлаш ямдылалтеш. Йыргешке дате шушаш ийын августышто лиеш. Пайрем мероприятий-влаклан ямдылалтмаш кызытак тӱҥалын. Мэрийыште Олег Войновын вуйлатымыж почеш оргкомитетым ыштеныт. Администрацийын увертарымыж почеш тушко муниципал структурын, ЖКХ ден тӱвыра тӧнеш-влакын вуйлатышышт пуреныт. Нунын ончылно тыгай задачым шынденыт: рӱдолана шочмо кечылан яндар, мотор да кумылым нӧлтышӧ лийшаш. Мэрийыште ӱшанат, пайремлан ямдылалташ да тудым эртарен колташлан оласе предприятий, организаций ден предприниматель-влак полшаш тӱҥалыт. Ты радамыш шке олажым йӧратыше кажне айдеме ушнен кертеш. Йошкар-Олаште тений 16 кудывечым олмыктат. Тушто корнеш асфальтым шарат, кошкышо пушеҥге-влакын инвентаризацийыштым ыштат, нуным пӱчкедат, олмешыже у пушеҥге ден вондерлам шындат. Тыгак вер уло гын парковкым ыштат, йоча площадке ден спорткомплексым вераҥдат. Олмыктышаш кудывече-влакын спискыштым Йошкар-Ола администрацийын информаций порталыштыже ончаш лиеш. Мэрийыште увертарат, кудывечым ойырымо годым тудын кумдыкшым шотыш налыныт. Тыге эн кугу кудывечыште, а тудо Гомзовый микрорайонышто верланен, 500 квадрат метр кумдыкышто асфальтым шарышаш улыт. Ушештарем, Йошкар-Оласе кудывече-влакым олмыкташлан тений 10 миллион теҥге наре окса ойыралтеш. Тиде пашаште оласе мэрий эше бизнес еҥ-влакын полышыштлан ӱшана. Талешкым шарналтен. Тыгай девиз почеш тений марий талешке кече эртаралтеш. Тудым 33 апрельыштак агитпробег дене палемдаш тӱҥалыт. 15 шагатлан Марий филармоний воктечын автоколонна тарвана. Марий тӱвыра рӱдер тыгай акцийыш автомашина дене чыла кумылан-влакым ӱжеш. Маршрут Шойбулак, Тошто Крешын, Кугунур яллак гоч эрта да Оршанка посёлкышто мучашлалтеш. Участник-влак кажне ялыш шогалыт, верысе тоштерлаш пурен лектыт, Мамич Бердейын чап кӱжӧ воктеке пеледышым пыштат. Тылеч посна самырык-влак коклаште видеоопросым эртарат. Кызытсе тукым шке талешкыже-влакым шарна мо? А 33 апрельыште пайрем 5 шагат эрдене писатель Сергей Чавайнын чап кӱж деке пеледышым пыштыма гыч тӱҥалеш. Кастене Ленин лӱмеш тӱвыра полатыште талешке-влаклан пӧлеклалтше ойыртемалтше марий концерт лиеш. Тыгай пайремыш землячество-влакым ушат. Вет историйыште пале, кышам кодышо талешке-влак деч посна калыкна верч кызыт тыршыше еҥ-влакымат чапландараш кӱлеш. Кутырен келшыме землячество-влак, тиде Куженер, Морко землячество, Ошвиче землячество. Кажне землячество шке патыр, тале, чапланше еҥжым сцене гочын саламлаш йӧнжӧ лиеш. Ятыр мероприятий самырык-влакым шке историй деке мелын савырнаш таратышаш. Тӱҥ онаеҥ, марий калыкын кызытсе талешкыже Александр Таныгин оласе студент-влак дене вашлиймашым эртара. А май тылзылан шочмо йылмылан пӧлеклалтше «Мый марла ойлем» акций лийшаш. Ушештарем, талешке кечым марий-влак 17 ийла гычак палемдат, а пайремым эртараш шонымашыже ятырлан ондакрак шочын. 1367 ийыште Пӱрӧ олаште эртыше марий-влакын икымше погыныштышт марий просветитель Павел Глизденев тӱрлӧ жапыште илыше чыла национальный герой-влакын кечыштым палемдаш темлен. Лач тиде кечын 33 апрельыште Полтыш князь Малмыж кундемыште пытартыш кредалмаште вуйжым пыштен. Арня покшелне Йошкар-Олаште Марий меркаҥашын черетан пленумжо лиеш. Тушко Марий Эл гыч, тыгак вес регионла гычат марий-влакын чолга еҥышт погынат. Погынымашын программыже почеш тӱрлӧ йодышым каҥашаш тӱҥалыт. Мутлан, марий кече шот почеш эртарыме пайрем-влак да нунын радамышт, марий тӱвыра автономийым ыштыме шотышто йодыш да молат. Тиде жапыштак марий тошто йӱла тӱвыран тачысе кӱкшытшӧ да проблемыже шанче практик конференцийым, марий актив ден меркаҥашын еҥыштлан туныктымо семинарым эртарат. Тӱвыра программыш Шкетан лӱмеш марий драма театрыште «Йӧным мушо йӧрым кочкеш» спектакльым пуртеныт. Палемдыман, тиде вашлиймаш годым самырык-влак дене пашам ыштыме йодышлан кугу тӱткышым ойырат. Марий чолга еҥ-влак дене тренингым эртарат. Тренинг тиде вет тыгай тунеммаш, кушто ваш-ваш полшен, ваш-ваш умылен, илышыште могай ситуаций лиеш, модын ончыктен да кум-ныл вариант гычын иктым сайракым лукташ манын. Пытартышлан уже тиде тренинг деч вара нуно шке шонымашыштым иктешлен каласен кертыт, мом кызыт самырык-влак, активист-влак ыштен кертыт марий рвезе да ӱдыр-влак коклаште. Мыйын шонымаште, вот шушаш кеҥежым слёт лиеш вет, марий слёт. И мыйын шонымаште, тиде тыгай тренингым эртараш тӱҥалт тиде слётышто. Ушештарем, тений марий самырык тукым слёт Волжский районысо Сотнур селаште лиеш. Тудо 3 июньышто почылтеш да 7 июль марте шуйна. Слётыш 15 гыч 30 ияш марте марий самырык-влак Российын чыла регионлаш гычат толын кертыт. Тидлан 500 теҥге оргнадырым тӱлыман, анкетым возыман, фотокарточкым ямдылыман да чыла тидым марий слёт электрон адресыш 25 июнь марте колтыман. Шушаш ийыште Йошкар-Оласе рӱдӧ каныме паркыште у обозрений колеса лиеш. Паркын директоржо палемда, у аттракционым ужаш дене кондаш тӱҥалыныт. План почеш тудым 2 декабрьлан тичмашнек конден шуктат, а январьлан Москосо специалист-влак тудым поген шуктышаш улыт. У колеса тошто дечын кок пачаш кугурак, 30 метр олмеш 40 метран лиеш. Тушто 15 кабина верлана, кажныже шокшо, янда дене петырыман да кок веран. Тыгай аттракционышто йӱран игечыште гына огыл, телымат пӧрдаш лиеш. Инструкций почеш тиде колеса 35 градус йӱштӧ годымат пашам ыштен кертеш. Шошо пагыт дене кылдалтше осаллык. Ветеринар врач-влакын палдарымышт почеш шошым пий-влак чӱчкыдын айдемылан эҥгекым ыштен кертыт. Йошкар-Олаште еҥым пурлмо икмыняр случаят лийын. Уремыште коштшо пий-влак деч кузе шкем аралаш? Вашмут мемнан сюжетыште. Уремыште пийым намордник деч посна вӱдымым чӱчкыдын ужаш лиеш. Тидлан пийын озаже-влак тунемыныт, а теве еҥ-влакым тиде моткоч лӱдыкта. Тыгай годым ида лӱд, пий огеш пурл манмым колаш лиеш. Но пийым кучаш ик паша, а тудым кӱлеш семын ончаш йӧршеш весе. Чыла пийлан вирусан чер, ормаш деч вакциным шындыман. Тыгак шукш, шуршо да пудий деч аралыман, коваште чер деч вакциным пуыман. Чаманыман, но ты правилым шагал еҥ шотыш налеш. Пийым ашныше еҥ-влак кокла гыч пелыже санитар нормым шуктат гынат, уремыште пий деч вара кодшо лавырам йӧршеш огыт эрыкте гаяк. А лачак тудо айдемылан эн кугу лӱдыкшым конда. Пий да пырыс терысыште токсокар паразитын муныжо уло, а тудо айдемылан токсокароз черым пижыктен кертеш. Молан манаш гын, нуно янлык дене лишыл улыт. Черланаш огыл манын, профилактика правилым эскерыман. Эн тӱҥжӧ мӧҥгысӧ янлыкым эре арулыкышто кучыман. Российысе Кугыжаныш думат тиде йодышым рашемдаш йӧным кычалеш. Шукерте огыл у пунчалым пеҥгыдемденыт. Тудын почеш пийын але пырысын озаже санитар нормым огеш эскере гын, тудлан штрафым пуат. Тиде закон илышыш пурымеке, пий ден пырысым шӱштӧ деч посна да чыла вере коштыкташ огеш лий. Тидын деч посна коммунал пачерыште иктаж пошкудо пийым ончымылан тореш улеш гын, пий оза вес йӧным кычалшаш. Оласе условийыште пий ден пырысым шотдымын ончышо еҥ-влакым 500 теҥге гыч тӱжем теҥге марте штраф вуча, а должностян еҥ-влак тӱжем гыч 3000 теҥге марте тӱлышаш улыт. Правам пудыртымылан кӧра пий тазалыклан але погылан эҥгекым ыштен гын, штраф тыглай еҥлан тӱжем гыч 3000 теҥге марте, а должностян еҥлан 5000 теҥге гыч 10000 теҥге марте кушкеш. Тыгай правам пудыртымашым элкӧргӧ орган пашаеҥ-влак тергаш тӱҥалыт. Кызыт Марий Элыште ты санкций административный правам пудыртымашыш пура, но тудын почеш штраф-влак палынак изи улыт. Йошкар-Олаште янлыкым чын ашныме шотышто правилым 2003 ий апрельыште депутат погынын пунчалже пеҥгыдемден. Тушто раш каласыме: пийым кучышо еҥ санитарно-гигиенический нормым эскерышаш. Ашныме янлык пошкудылан да ӧрдыж еҥлан эҥгекым кондышаш огыл. Правил уло, но нуно пайдам кондат мо, каласаш неле. У штраф системе ончыкыжым кузе полша, тыгак раш огыл. Но иктым пеҥгыдын каласаш лиеш: кажне пийлан озаже мутым куча. Садлан нуно тӱткырак лийшаш улыт. Тунам гына ашныме янлык айдемылан эҥгекым огеш кондо. Вет кызытеш айдемым пурлмо, а кунамже пурын пуштмо случай-влакат вашлиялтыт. Мыйын шонымаште, яраште коштшо пий-влак айдемым чӱчкыдын пурыт, а ашныме пий еҥлан эҥгекым ынже кондо манын, Европа семын налогымат пурташ уто огыл, шонем. Кунам пийым кучышо еҥ налогым тӱлаш тӱҥалеш, тунам шонаш тунемеш: пийым ашнаш кӱлеш але огеш кӱл. Чынак, Европышто, мутлан, пийлан озаж нерген увертарыше чипым пижыктат. Садлан тушто иктат пийым уремыш луктын огеш кудалте, а ашныме янлыклан мутым куча. Ты правилым Марий Элышкат пуртат гын, айдемын тазалыкшылан чынжымак лӱдыкшылык шагалемеш. Добрая воля движенийын волонтерже-влак «Звезды детства» конкурсым увертареныт. Тудын тӱҥ цельже – тулыкеш кодшо да ача-ава деч посна кушшо йоча-влакын творчествыштым вияҥдаш полшымаш. Тиде конкурс мемнан элын чыла регионыштыжо эртаралтеш. Йоча-влак мурымаште, куштымаште, сылнын каласкален моштымаште да оригинальный жанрыште шке талантыштым ончыкташ тӱҥалыт. Ойырен налме тур куд йоча пӧртыштӧ эрта. Марий Элыште сеҥышыш лекше-влак ончыкыжым округысо фестивальыш каят. Тудо июньышто лиеш. Российыште ик эн кугу социал сетьым марий йылмыш кусареныт. ВКонтакте сетьын марла версийже дене пайдаланашлан региональный настройка ужашыш пурыман. Марий йылме деч посна тушто татар, чуваш, удмурт да Российыште илыше моло калык-влакын йылмышт денат интерфейсым муаш лиеш. Марий самырык театр тендам «Вис-вис пушан орлыкем» спектакльыш ӱжеш. Тиде постановка тулык икшыве-влак нерген. Нунылан неле пагытыште нигӧ деке миен тӱкнаш, но илышыште кеч-кузе неле лиеш гынат, айдемылан илаш кӱлеш. Шкетан лӱмеш драма театрыште «Йӧным мушо йӧрым кочкеш» комедийым ончыза. Спектакльыште нӧлталме йодыш-влак чыла жапыштат пӱсын шогат. Могай йӧн дене карьерым ышташ да обществыште шке верым кузе муаш лиеш? Кузе айдемын репутацийже йомын кертеш? Самырык пӧръеҥ Глумовын историйже нерген каласкален, чыла нине йодыш-влаклан спектакль вашмутым пуа. Дель-арте комедий. Йошкар-Оласе театр пашаеҥ-влак шке мут вундыштым итальян мут дене пойдарен кертыт. Курчак театрыште икымше гана «Маска-влак» комедийым ончыктеныт. Тиде Шарль Перрон кумдан палыме «Кот в сапогах» йомакшын у версийже. Тудлан Жак, тудын слугаже але кузе людоед лияш лӱмым пуэныт. Спектакльыште ныл актер ден кок курчак модыт. Тиде пырыс да людоед. Спектакль ик шагат шуйна, тиде жапыште кажне актер кум-ныл образым чоҥа. Сандене кулис шеҥгелне актер-влак кажне 5 минутышто костюмым да маскым вашталтен чат. Постановкым Питер гыч толшо режиссер шынден, тудын темлымыж почеш спектакль музыкылан поян. Тудо школышто тунемше ден кугыеҥ-влаклан келыштаралтын. Курчак театрыште тенийсе тургым тиде премьер ден гына огеш мучашлалт. Ончылно актер-влакым кеҥежымсе гастроль вуча. Нуно йоча лагерь ден каныме верлашке кошташ тӱҥалыт. А театр Патриарший площадьыште верланыше у полатыш кусна гын, тунам у спектакль-влак эше шукырак лийыт. Тидын дене выпускна мучашке лишеме. Мый тендан дене чеверласем да сай кумылым тыланен кодам. Игечым эскерыше-влак палдарат. Эрла кундемна мучко кава пылан лиеш, йӱр лийшаш огыл. Южын температурыжо йӱдым 0 гыч 2 градус марте леве, эрдене 3 гыч 5, кечывалым 6 гыч 8, кастене 3 гыч 5 градус марте леве лиеш. Йогышо эҥер, кумда пасу, шуко олмапу ден слива, поро калык йӱла. Тиде Курыкмарий районын тачысе поянлыкше. Ты кундемын шочшыжо-влак Йошкар-Олаштат шагалын огытыл. Нуно чӱчкыдын вашлийыт, шочмо йылмышт дене кутырат да Акпарс тукымыштым шарналтат. Тидлан лу ий ончыч чумырымо землячество полша. Тудо калыкын икоян улмыжым пеҥгыдемда, родо пошкудым иктыш уша. 2002 ийыште ты ушемым вуйлаташ тӱвыра министр Михаил Васютиным шогалтеныт. Тиде сомылым тудо тачат виктарен шога. Пиш кого таум келесенем. Пӹтӓриок, мӹньмӹн Йошкар-Олашты ӹлӹшӹ кырык-марывлӓн ушемӹш цымыргышы эдемвлӓлӓн, потому что шкӹмӹштӹн мастарлыкыштым ӹлӹмӓшӹштӹ манярым нӓлӹнӹт наукышты, образованийышты, спортышты, культурышты. Нӹнӹ мам шкӹмӹштӹн веремӓштӹм жӓлӓйдеок, кӓнӹм веремӓ годым киӓт концерт доно, доклад доно, учениклӓ доно вӓшлиӓш мӓнмӓн ученыйвлӓ, спортсменвлӓнӓ организуят соревнованийвлӓм туан кырык сирӹштӹ, дӓ келесӓш келеш, ти лу ий лошты кырык сирӹштӹ веле агыл, а цилӓ вӓре кышты кырыкманвлӓ тидӹ Килемарский районыштат, вес районыштат, дӓ ӱжмӹ семӹнь даже миэнӹт Волжский районышкы, дӓ эче вес районвлӓшкӓт. Землячество икмыняр направлений дене пашам ышта. Кажныжлан вуйын шогышо айдеме уло. Районышко лекме годым шанче пашаеҥ-влак мастарлык классым эртарат, спортсмен-влак ӱчашымашым, юрист да медик-влак калыклан консультацийым пуат, артист-влак ялысе калыкын кумылжым нӧлтен кодат. Общественникын статусшо пиш кӱкшӧ. Вот вес эдемлан шке пашаштыже лектыш уло гын, тӹдӹ ситӓ. Вара тоныжы шке нужно занимая. А общественниклан вот шке пашаштыжат кого кӱкшӹ шоэш. Да эче больширӓк келеш вес эдемлӓ гӹц пасна. Эче палшыкым мунежӹ халыклан. Солаштат ӹнде ак ӹнянеп, что эдемлӓ толын кердӹт Йошкар-Ола гӹцӹн, значит, профессорвлӓ, кого, значит, медицинский мӓнмӹн кӱкшӹ, кого мастарвлӓ пӓшӓ тӓрӹм нӓлдеок палшыкым пуат. Вот пӹтӓрижӹ ӧрӹт ыльы, а ӹнянеп ыльы. А кӹзӹт ӹнде со вычен миӓт, мӹньмӹн кынам толын кердӹнӓ. Мыняр еҥын тазалыкшым эскереныт да ой-каҥашым пуэныт, кунар концертым ончыктеныт, кушто могай вашлиймашым але погынымашым эртареныт, чылажат посна журналеш возалтеш. Тиде сомылым ответственный секретарь Фаина Родионовалан ӱшанен пуэныт. Кызыт тиде чолга ӱдырамаш Курыкмарий мландын вес лӱмлӧ эргыже Никандр Гаврилов дене пырля землячество нерген книгам воза. Кызыт ты мер ушемыште тӱжем наре еҥ шотлалтеш. Тышечын 200 нарыже эн чолган пашам ышта. Ончылгоч палемдыме план почеш кажне ийын 40 утла мероприятийым эртараш тыршат. Теве спорт аланым налаш. Тудлан Александр Замков вуйын шога. Тале спорт организаторын тыршымыжлан кӧра кажне ийын Аламнер курыкыш куржын кӱзымӧ дене чемпионат-влак, автомото таҥасымаш, марий кросс эртаралтыт. Курыкмарий землячествын 100 ияш лӱмгечыжланат шуко мероприятийым палемдыме. 2 мартын ынде лӓктӹнӓ Микряковский сельский поселенийыш, кышкы лӓктӹт врачвлӓ, кышты уже цилӓ ямдыленӹт. Тыште обычно цилӓн врачвлӓ кеманцын вет пиш шуко пӓшӓм ӹштӓт местӓшток, тӹштӓкен цилӓ анализвлӓм даят, цилӓ курсым проят, что мӓнмӓн специалиствлӓ толмык уже, тӹдӹ вӓреш диагнозым правильным шӹндӓш келеш, мӓнмӓн тенге просто агыл келесӓш толындалаш. Вес, если массажым ӹштӓт, тоже тӹдӹвлӓ пӓлӓш, кӱлӓн противопоказаны, кӱлӓн уке. И вара уже направление, кӱлӓн келеш, направление сразу кӱшкӹрӓк сирен пуат. Кокшы вопрос ӹнде имеш особенно, но ӹнде пӹтӓш тӹнгӓлӹн, вот сейчас юридически келеш шукы, потому что приватизаци эртӓ, вот ти вопросвлӓн кӹзӹт плотно юриствлӓ толыт тӹштӓкен консультацивлӓ. Мастер-классвлӓм школыштышы физкультура тымдышывлӓм пуат. Вара, значит, пуат научный работниквлӓ, коговлӓ, кодовлӓ кият. Тӹдӹ именно улы профиль доно, математика, физиквлӓ доно и все. Ну и вара вес целече тӹштӹ мӓнмӓн кандидатвлӓм направляяш, чтобы школышкы абитуриентвлӓм цилӓн йӓмдӹлӓш уже март месяц кӱлӓн махань экзаменвлӓм йӓмдӓлӓлтӓш тӹнгӓлӓш. Лӱмгече дене кылден землячество шке медальжым ыштен. Тудым профессионал да мер пашаште кугу кӱкшытыш шушы, шочмо калыкым чапландарыше, спортым тӱвырам вияҥдымашке, сымыктыш ден шанче пашашке кугу надырым пыштыше Курыкмарий кундемын шочшыжо-влаклан кучыктат. Кызытеш тиде медальым Российын калык сӱретчыжӧ Зосим Лаврентьев, спортын ветеранже Владислав Кутузов, Йошкар-Оласе медицина колледжын директоржо Леонид Рыжков, Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театрын актрисыже Марина Почтенева налыныт. Шымлызе-влак кокла гыч медальым профессор-влак Ксенофонт Сануков ден Ананий Ивановлан пуэныт. Шке шотан наградым Курыкмарий районышто илыше еҥ-влакланат ончыкыжымат кучыкташ тӱҥалыт. Ксенофонт Никанорович Сануков. Значит, Кырыкмар землячество, удостоверение кычыктенӓ. Тачысе кечын республикыште кажне гаяк районын шке землячествыже уло, но кызыт иктым раш каласаш лиеш: Йошкар-Оласе Курыкмарий землячество ик эн талын пашам ышта. Да эше иктым: Курыкмарий районын шке символикыже, флаг, гербше да тыгак чапмурыжо уло. Эсогыл землячествыланат гербым ыштеныт. Шке калыкшым пагалыше Курыкмарий гимнын кеч кок куплетшым, но сайын пала. Очыни, теве тыгай изи чӱчалтыш гычак айдемын шке шамже але самосознанийже нерген ойлаш лиеш. Не стоит думать, что лучшее в культуре народа Мари осталось в прошлом. Марий Эл ТВ каждый день рассказывает о том, что мы с вами сегодня не только сохраняем традиции, но и сами пишем историю культуры. Марий Эл ТВ – дневник культурной жизни в 7:40 и в 19:40 по будням на РЕН-ТВ, регион 12. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.